Jinoe. Kebiasaan droe hana puasa. Salah. Hai, hana puasa kan? Dijelaskan bupah lé, Bang. Oh, hai, maksud jih ka bèk lé tu karena ka mita pahala cit kan. Ya, betul. Jadi, buet-buet nyan ka hanjeuet lé lah. Dan jeuet bèk takheun puasa, sigohlom hana trok puasa pih bèk tapeubuet ata nyan. Berarti buet-buet nyang kon nyang hana-hana gèt, lam buleuen puasa. Lam buleuen puasa jeuet tatinggai dah, eh? Nyang meunan? Engke tak jeuet bèk lé. Engke tatinggai dah. Oh, tatinggai dah. Berarti habéh buleuen puasa mulai lom. Hajar lom. Kakak ju lom. Perhatian, perhatian. Tayangan ini hanya sekedar konten biasa dan tidak bermaksud untuk menyinggung suatu daerah dan instansi lainnya. Jadi, kami mohon jika ada kata yang salah dalam penyampaian. Enjoy! Lancar lah. Kiban ma bunoe buka puasa peue teumon bu keunoe? Hai, teumon bu mantong si baru. Mantong lé si meugang. Ah, mantong si meugang mah. Lagi awai nyan awak tanyoe pane habéh mah. Ada peugah mantong, peunan jimeugang si leubeh. Habéh baju mah. Peugah uroe-uroe makan. Habéh sigoe dagun mah. Ah, teutap si nyan kan. Nyan siuroe dua uroe teutap si nyan. Ma, iban kan na buka puasa bunoe, hana, lheueh. Keu nyan lôn peugah. Saya pada mungkin na buka puasa lheueh. Kan kadang kan culik-culik kan. Ha, nyang kebiasaan ureueng. Keu lôn peugah bunoe. Saya biasa meunyoe puasa pun leupah lé dua. Dua, dua, ma. Nyan dek puasa. Batin na puasa. Kon dua nyan, saya ada puasa, ma dua, dua. Hai, belum puasa memang. Nyang keu nyan. Tapi hana kan? Kamoe na, alhamdulillah. Kamoe? Ha, kita meunyoe lôn pribadi na puasa. Lôn puasa. Na cit cuman lagi apa ya kan? Tateuteung tu tu. Kan? Jadi, ureueng mah kerja hana habis. Ya. Ma meunyoe meugang biasa jih lôn kiban meunyoe meugang. Nah, meunyoe meugang lagi apa ya cit tak jauh, eh. Oh, hana roh meuteung jak, meuteung awak gampông deungon na teumeuti cit meugang, ka mumpok di pre. Meunyoe lôn, hai peubloe ti. Hana peumeugadeh, hana. Hana bi. Hana pat lakèe? Hana. Ha, keu nyan. Sebab ngon yum ti meugang pi tham mahai. Padum meugang. Lôn bunoe, lôn peubloe barô kan. Yum 18 na trok dah. Meunyoe lôn, nyoe kalau perkiraan ti tang nyoe yum 18. Cuma meunyoe lôn hana lôn bloe. Oh, hana bloe. Ha, karena barô lalu bantu awak gampông. Jadi kamu kok inang keuh nyoe manfaat nyoe, eh? Pikir macam na taruh. Ha, gitu. Jadi, Bang Fitah dia dah tu. Beta kan ti malam dah tu. Nah saja ngon dia. Malam mana mau dia. Kadang-kadang ban nyoe, peunan ban sembahyang. Hai, jadi upi kadang bak keudè dia. Ya, tapi balik tarawih ya. Beta balik tarawih. Mai dia nak sembahyang mana? Pan sembahyang leh. Lôn lepas hai gampông no, Bang. Magaji alih tarawih nan. Bak perjalanan berarti. Oh, bak perjalanan, di gampông bak perjalanan. Hana kebetulan memang na di gampông no meunasah. Ma lheueh dari na bak hana mo jak. Keutinggai beta dia ti malam dah duit no. Ya. Ka hana mo jak keunoe ju tinggai na droe inoe. Bah bulan na droe. Mangkeuh nyoe mungkin tak. Kau leh cici. Nyoe apa padum, apa padum? Biasa ada terus banyak. Hai. Ada tarawih ya? Nah, bukan ni. Maka cit deuh dah ureueng hana jak tarawih ni. Cit kalau dia pantai hana jak tarawih. Buat lagi oh penampilan. Nyan kan. Peudeuh sagai ya, ija-ija tu. Nyan. Ha? Nyan biasa ureueng teulat, ureueng teulat biasa bak keudè. Ha, nyan keuh meunyo peugah. Karena meunyo ureueng jak tarawih, peci dah. Ha, nyan lain. Ya. Ha, yang penting kan waktu tersembahyang dia kan kenyang talak. Pane na ta ubat talak ma meunyo doi tam ka ureueng sembahyang mandum. Pane na. Kan cit meunan. Kiban cit pan sembahyang meunoe. Dari jauh meunoe dari idéh bukan lah inoe mangat that peugah haba ureueng nyoe. Mak biasa inoe duek kiban man. Nyoe mangat mandum inoe mah ada kupi deh inoe. Salon. Kan kupi dengan ibloe. Kan kupi leh. Tak nan, tak cit paling tak cit nyan, na pi tak telepon si Ceno. Tak telepon si Ceno tak ada. Oh ya, Abang Ceno hana jak keunoe lah, Bang. Bang kupi ya. Ci telepon deh. Ci kalau. Ci telepon. Ha. Kiban puasa ureueng nyoe lancar, Bang? TWA apa nama? Alhamdulillah. Lancar, kan? TWA, TWA Cino dari nyan, no? Kan hana puasa, kih hana cek lah puasa. Angke, bang wei kada dah lepas hagu punya dalam puasa. Guna peugah bak lôn. Ha. Ijak pada peunan jih, ijak lam kama tengah-tengah baju. Nyan bak dah nak ilom kan? Hai, upah apa? Ci pikir leh. Pajan lôn peugah bak gobnyan, sedangkan lôn ban lôn duek inoe, ka gobnyan inoe, ka teuduek gobnyan inoe teuh. Han teupeu peugah haba nyan lom. Nah, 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 nyan meutuléh, meutuléh nyan. Iram biasa mulet cit kan? Droen patéh lé meunyoe lôn peugah hana puasa ngon badan lagèe nyoe. Meunyoe hai, banyak kupatéh laju, hana kupatéh laju, man. Abang meunyoe takalon, ureueng bai kalon badan mantong. Oh, nyan tiga man. Saksi baroe le that tinggai, Bang Haji, ya? Iya, Bang Haji kan hana habéh. Biasa kamoe barat selatan kan na makan-makan. Iya. Ya, ya, ya. Mah hana habéh geupajoh nyan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, kan, badan biar tiada, biar ada. Ya, memang nama baru kopi. Apa tiga lah, uga-uga kopi 5.000. Kan, hana. Dia pernah kan untuk aku pi 5.000, yang puasa bunoe na. Ha. Cuman tiga ada. Bocok lé, bocok nyang kena lé. Nyan ba, eh? Kamu nang? Nah, nyata menolong ulôn muka. Iban cerita dia. Hai, Rio. Ah, iban, iban, cerita, iban cara buka luhur kuah ni, bro. Belai, belai, belai. Berarti dia buka puasa menolong. Loh. Ka? Berarti bukan konyol. Oh. Hai, Rio, ha. Kan bèk lé beureuba kamoe. Kamoe teupeue. Berarti dia kupi lhô. Oke. Jép juga yang kena. Berarti kupi ka, lôn WA meunoe yue bloe kupi, kupi lhô bang kamoe. Ah, betul. Oke, dua. Hei, na mangat. Betul, kan? Na mangat. Kira-kira yang mangat, Bang. Kupi lhô ya, Bang, dia. Mangat, makin leupie makin mangat. Kan, tapi meunyoe lôn kupi leupie, ya, okey. Tapi apa kupi lhô. Nah, meunyoe awak tahu yang ni, kakak ni, jép ju. Nyoe kujép lah bacut, dek. Hana mangat lagèe ruko, ah. Ha, jadi dah bang dari pane? Ha, hana su tadarus sagai pun hana wak buet inoe gampông. Nah, dah okey boleh. Nyan ni hana paih sagai dah. Pasokan lé, ya. Gobnyan lôn deungon lôn tanyong droen awak pane, dari pane. Kita kat pula, ndeh kong keuting keu kali. Oh, kita yang lain. Gobnyan ya alah. Jadi lôn dari rumoh lôn jak kan. Ha, ban api droen bunoe, jadi lôn jak langsung kan. Kan, nan deungoe bang Pak ureueng nyang teumeungeut, alif. Nan deungoe Pak nyang teumeungeut. Ni peugah bak dia bunoe. Iya, iya, apa tadi lôn yue bloe kopi. Hai peugah teungoh bak keudè kopi. Tiba-tiba hai peugah dari rumoh jak keunoe. Memang beutôi nyoe ata lhô bunoe kadang. Ha, oh, kadang cit tan pai. Nah, ureueng woe gampông nyoe. Jadi. Padahai meugang baroe, ureueng nyoe baroe woe gampông nyoe. Oke. Nyang keu ureueng, eh. Macam-macam beukateung. Berarti droen memang hana puasa, apa alasan droen hana puasa? Pokoknya kau jadi kebiasaan dari awal, jadi sampai jinoe. Kebiasaan droen hana puasa. Puasa lah. Hai, hana puasa kan? Jeh, kepala. Pai hana puasa tengok. Telat sahur. Payah, ah. Telat sahur, Teungku. Jadi, ya, meunan lah kan? Ya, kata bukti contoh lôn peugah phon bunoe, bang. Puasa meunyoe uroe phon, rata-rata ureueng lhèe dua. Contoh lagèe gobnyan, ban tapeugah, ban kita teubukti nyan hana puasa peugah. Hai, siuroe tinggai. Awak droe di. Man, tinggai puasa, ya? Hai, yakin? Ha? Tinggai puasa? Insya Allah. Hana, hana. Eh? Hana. Ada puasa. Ada puasa? Ya. Kadang bunoe keu na nyang leubeh awai. Na nyang ikot pemerintah. Ya. Kadang nyan geuikot peue laén kadang. Oh, makanya ya, ya, ya. Oh, nyoe beutôi. Laén leubeh fatwa baru peutinggai. Fatwa baru, sang. Oh. Yakut Khalil, sang. Urusan ngon geuan, man. Tan. Oh. Hai. Jelas. Allah Akbar. Meugang baroe jak. Naik bawe. Hana lé, karena karap toe mak meugang, ngon puasa, hana lé tanya kan? Tanya apa lé? Hai, wewek kan? Cewek. Oh, cewek, wewek, cewek, wewek maksud i. Oh, benar. Ah, benar. Hana, hana lé ya, nyang ka diikat seulai. Ka diikat, berarti, ka diikat lagi. Selama hana nyoe, jeuet. Hanjeuet si beurai, man, karena ka biasa kan ku. Lé, lôn teupeue. Nyang diikat lam buleuen puasa keu ya kan? Jeuet biasa kan? Lah. Hanjeuet, lôn, jeuet. Lôn, ma, lôn, jeuet. Gobnyan peue peugah, peugah ikat. Hai. Cit peugah lé, dijelaskan beupah lé bang. Oh, hai maksud jih ka bèk lé nyoe karena ka mita pahala cit kan. Ya, betul. Jadi buet-buet nyan ka hanjeuet lé lah. Dan jeuet bèk takheun puasa sigohlom hana trok puasa bi bèk tapeubuet ata. Berarti buet-buet nyang kon nyang hana gèt lam buleuen puasa. Lam buleuen puasa jeuet tatinggai dah, eh? Nyang meunan? Engke tak jeuet bèk lé. Engke tatinggai dah. Oh, tatinggai dah. Berarti habéh buleuen puasa mulai lom. Hajar lom. Takak ju lom. Takak nyang peue? Ha, takak nyang peue? Peue takak? Takak nyan ke takak nyan jeuet takheun rhom. Geulawa. Beutôi. Droe, ma meunyoe bahasa lôn takat jih ma, takat. Takat. Ya, droe takat ngon meunoe. Takat ngon takat beda tu. Ha, kiban. Cicit takat nyan bak kamoe. Ha, nyoe takat nyoe, tarom ni. Ha, takat nan ni. Tapi meunyoe takap, takap si. Nyan takap. Oh, nyoe takat. Takap. Ha. Kan takap. Salah, salah. Kiban. Ya, kaji oh, kaji oh. Ya, biasa jih meunyoe ureueng peugah kupi na cit. Bubuk etno, etno. Nyang takar, nyang takar pun. Ya. Lakèe takar. Angke. Takar na saboh teuk nunggu. Tiban cit. Kiban, kiban. Watèe trok jamé taling takar. Tikar. Hello, hello. Hello, hello. Ka mitra apa? Na pikiran na. Dah, dah mau je lah. Jadi kiban, ha? Silakan, Ibu, kiban. Saya takat kan kadang. Baik, baik lainnya. Pembahasan lain je. Oh, oh. Baik, baik. Kau je hang bi balik takat dia. Jadi, hai, no. Hai, tu deh. Apa? Ui. Kau buka puasa hari ni, no. Dia lah, aku punya. Oh, pengarahnya, no, no, kau. Okey, kau nyan, Wadi. Ya. Tapi oh, kata nyoe don baju, ha? Ayat. Tengok puasa no. Ai, riu-riu ringgu. Oh. Cuma nyoe singoh puasa tu. Singoh puasa. Singoh lôn puasa. Ha, lôn muda sahur, karena malam baroe, malam phon hana lôn sahur. Ha, jadi inan lôn leumeh kan. Jadi hana lôn puasa, singoh uroe lôn buka. Berarti singoh ni puasa rencana? Hana dipuasa tapi dibuka setengah uroe. Ban. Ya, hana puasa. Jadi kubuka singoh uroe. Dia penyerahan. Oh, singoh uroe jih. Berarti jinoe meunan puasa? Nyoe hana lé ringgu ka buka je lah ka malam. Oh, iya. Oh, berarti na puasa nyoe. Na puasa. Kai buka. Ya, ya. Tapi jeuet ringgu puasa singoh uroe. Jeuet, jeuet. Jeuet, jeuet. Tapi hana mit. Angka singoh uroe tu, kata uroe tu, Cong. Mak nyoe tengok ka dua kan, alif dua. Ama berarti meunyoe droeneuh peugah meunan, berarti droeneuh anggap droeneuh mit kan? Salah jih berarti lôn kan? Ya. Oh, meunan. Jadi, alah, meunan lah. Pasrah ju droe deh. Tapi kok bebas? Jeuet hana peue, bebas, hana meurumpok je. Macam dah. Oh, tiba ada ganggu. Jeuet hana peue. Droe dari pane ya? Dari rumoh. Maksud lôn kon dari rumoh. Droe nyang kon hana inoe. Ha. Kan? Hana inoe droe nyang kon. Biasa kamoe meunyoe meuduek-duek biasa inoe tapi meunyoe kon lhèe biasa kadang na duek rasa ataupun duek ayu biasa tadi. Ha, gian pih lhèe ho kan. Nyang tadi. Tamong dijak keunoe cit kan. Oh. Belakang keunoe, Abu Cuma, angke, cuma gobnyan kon jareung that di ka lagèe nyoe. Ya. Makajih lôn tanyong, droe dari pane? Dari rumoh. Deupeue lôn bak droe baroe ban dua rumoh. Beutôi Teungku. Ban na rumoh. Selama nyoe na kesibukan bacut kan. Jadi, hana lôn hadir cit meurumpok gurèe-gurèe nyoe mandum ah. Jadi, ka lôn jak lom nyoe. Na sibuk, sibuk. Peue kesibukan lom awak nyoe? Kesibukan ni. Bak rumoh. Kiban? Cewek, cewek. Ha, hana salah. Hana salah, hana salah. Hana salah. Hana salah. Oh, ka beutôi. Oh, makajih peugah lom ulôn puasa dia tinggai. Ya. Berarti ya, memang saya selama bekerja, apapun pekerjaan hèk ya, sibuleuen tetap na harôh piôh. Ya. Ha, makajih gobnyan geupiôh cewek. Ya. Ha, beutôi meunan? Beutôi, beutôi, beutôi. Ya, cik, le, tapi lôn ka hèk lôn peugah meunan, bang. Kiban? Droe peugah neupiôh cewek meuteumé. Ha, tiba-tiba nanti meuteumé cewek droe na, kata WA droe tu. Bang, lam buleuen, berarti lam sibuleuen droe putôh komunikasi ngon jih. Buka lé. Ka cewek. Kiban, kiban? Semeuluk, ah? Semeuluk je, kan? Semeuluk, ah? Ha. Semeuluk. Kiban, semeuluk je. Semeuluk. Mamak je. Semeuluk orang lupa lôn dulu. Ka Cina yang mau goyang. Oh. Kiban, kiban, pokok jih meunan lah. Oh, ka, ka, ka. Jadi awak droe tu, semeuluk. Awak droe hana cewek, kaya droe bang ganteng hana cewek? Nah, masa? Tengok ureueng nyang kheun takheun tengok gleh that daripada maksiat. Tapi, ya, untuk sementara ni hana, jinoe hana lah. Hana jinoe tibak nyoe. Nyang hana peue lé? Cewek, ya? Ha, cewek lé. Kon inoe, kan di donya maksud. Jadi hana tapacaran. Oh, pacaran. Lôn teupeue lôn pacaran hana. Emang hana? Emang hana? Ha, ha, lôn. Hana. Dan hana. Dan hana. Bèk jalani. Dan hana. Putra nyang hana, igop na ke? Drop berarti nyan, tiban? Ka melanggar. Putra melanggar. Melanggar. Ijak jalan droe. Kiban melanggar mah. Tapi meucewek. Kiban lé? Cewek nyang tapeugah nyoe. Kon meucewek. Oh, meucewek tu. Na neuba. Meunyoe tameucewek hana. Kamoe hana peugah meucewek. Nyang lôn hana peugah cewek na neuba. Lôn klarifikasi laju. Lôn hana meucewek. Hana. Kamoe kan Tapi Teungku kan, bagi lôn nyoe, meunyoe meucewek nyan kan kureueng menyenangkan bagi mandum lah seluruh dari tapeugah. Leubeh gét kan? Talakée yue aneuk. Aneuk. Aneuk gob. Oh, lakée, kupikir lakée aneuk. Lakée aneuk yang cewek tu. Ha, ya. Nyoe pembahasan banyak kan nama. Oh, apa lakée aneuk gob? Oh, bukan. Kenapa lakée aneuk gob? Maksud lôn, kadang nyang geulakée ju aneuk bak cewek. Talamar, talamar. Oh, lamar. Oh. Nyan beutôi. Ya, cewek-cewek nyang lagi. Oh, nyan beutôi. Berarti kan meunyoe memang ka galak keu sidroe ureueng, jak ju rumoh jak meulakée. Bukan nyoe bèk, bèk. Kan nyan beutôi. Bèk, bèk, bèk. Nyoe bèk. Pakon dia peugah lakée ni kau? Bukan nyoe tamasuk tema lom bak peue meunoe ya? Oh, puasa. Puasa ya. Mak meunggah meunoe ya? Puasa, puasa. Puasa. Puasa pun, ha? Jadi na tarawih pat tu? Hai lôn tarawih masjid. Oh, ji. Nyoe Teungku na tarawih. Lôn ngaleh jih rumoh meukaji bunoe, bunoe boleh tarawih. Lôn beta kau inoe, beta duduk di malam. Lôn kalon kan apa fitrah inoe. Oh, ya. Padum rakaat seumayang tarawih gampông droen? Kamoe dua ngon witir 23. Oh, 23. Nyoe. Nyan, kan bulok dan seumayang. Dah, seumayang macam bulok lah. Lôn lapan rakaat ni, Bu. Oh, lapan rakaat lah. Ah, lôn ba. Lapan apa 11? Lapan lah. Lapan. Tambah witir lah. Dengan witir lah. Oh, witir lapan. Oh, bisa. Bisa, bisa. Sudah. Padahal hai bilang le seumayang. Dia dah seumayang ke pengenal. Kadang kilat je. Kadang gop kali dua ke nyoe. Ah, nyoe, boleh, boleh, Teungku. Nyoe kan teungoh marak-marak di, apa nan? Buah abi, ya kan? Jadi, salah seumayang Teungku, ureueng tak kenal. Jadi, gimana salah seumayang? Kita gimana bukan salah seumayang? Ah, biasa ji. Kau nyoe hanjeuet sampai apa je, apa salah kau? Berarti droe nyang salah kau. Kau ni jak, berarti droe salah di luar masjid, maksudnya, maksud droe. Salah seumayang. Oh, ada salah ni. Gimana, Bang? Ya, ya. Jangan. Salah droe. Berarti salah droe memang. Memang salah droe. Salah droe. Ah, hana seumayang berarti. Ah, tak ada, Bu. Kan, kan, dia peugah tu. Kan apa, apa le? Ah, kiban. Memang tengah dah seumayang masjid lain. Jadi, ini ya, berarti meunyoe meunan dan tujuh pembahasan, kesan jih ente gob ka nyan mak masjid, oh, masjid hana beutôi ju na. Oh, benar. Nah, anjir peugah bam na. Bukan, nyoe pat dah apa na dia? Nyan ya, nyan ka jiôh. Maksud malam, malam. Oh, jak beuet selama nyan, dalam buleuen puasa, puasa, ya, betul. Tadarus. Tadarus. Payan tadarus juga. Mulai, dia dah ya. Mulai daya juga. Oh, okey, okey. Habis rukok-rukok le no. Dia lembut dah. Jeuet, alhamdulillah. Jeuet. Ha? Bahaya dah tengok Muslim. Kan? Memang le nyang Muslim nyang nunggu. Ya. Ya, jadi peue beda Muslim ngon Islam? Gimana, gimana? Nyan lé bukan. Aku punya. Kalau ke gerong kan aku punya. Mak peugah le Muslim. Peue beda, Pak? Lah, no, dia punya, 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 punya. Kau yang apa yakin mana? Mati lagi, mati enggak kena apa yang dia pada yang. Ah, dia pi. Hebat ni. Le hanya beuet lah, ada yang. Hanya beuet dah mono. Kau yang menuntut. Apa yang gahe? Menang. Ya kan? Okey, okey, menang. Ha? Beuet dah, beuet dah. Dah tak ada urusan dah. Ada. Beuet dah. Oh, bang masjid dah. Bang kampung ro dia. Hai, awai lu lah. Nyoe kupi ni cok you. Nyoe you leh. Lu tapi ikhlas kan? Nyoe kupi kamoe ikhlas kan? Alhamdulillah. Nyoe peutinggai keuteungoh lom kamoe. Dah tinggai tinggai lebih lemak lom ji. Serius. Kedot bi. Ah, bang, bang, bang. Oi. Kadang teubiet ju dia. Ah, ujak ju. Ujak ju. Oi. Ah, kakak lah, makasih banyak, bang. Okey, okey. Kan ni tahu-tahu kamoe. Kaya. Aku menang lah, bang. Berarti, ya, ya, aku bang, kita. Aku kita, kita balik, bang. Banyak. Banyak, banyak. Nyan takut je, meunyo hana pun setot. Nyan hola eh belum. Hana cit galak re, tan jak mina. Hei, hei, hei. Apa dia, apa dia? Ya, pulang. Aku lah, aku lah.